Selâm aleykum, bu Haberler programması, studiyada Yevgeniya Pekunova. Bugün böyle vaqalar aqqında ikâye etecekmiz. İşğal etilgen Aqmescitte Ukrain Ortodoks kilsesiniñ mülküni alıp ketkenler. Arbiy esir olğan Roman Mokrâknıñ ailesi nasıl bekley? Ukraina Qırım memuriy sıñırına qadar ne vaqıt resmiy naqliyat çalışacaq? Aqmescitteki Ukrain Ortodoks kafedral kilsesinden bütün kilsege ait mülkiyetni tutıp alğanlar. Bu aqta arhiyepiskop Kliment ikâye berdi. Şimdi Aqmescitteki sobor böyle körüne. Arhiyepiskopnıñ sözlerine köre, işğalci Qırım makemesi kilseniñ binası işğalci Qırım mülkiyet nazirligine bergen ve onıñ içindeki tamir başlandı. Bugün Kliment bu qararğa qarşı şikâyet bergenini ayttı. Evge kelgenimde, ev darma-dağın edi. Birinci qattan sağlam şey qalmağan. Mülkiyet nerege ğayıp olğanı belli degil. Kilisege ait eşyalarnıñ bir qısmı azbardaki çöplekte yata edi, üzerine çöplük taşlağan. İkonalar nerge coyulğan, mebel, kilimler ne yerde, kilise savutları qayda ğayıp olğan, iç bir şey yoq, episi hırsızlanğan. İyün ayında işğalci Qırım Mülkiyet nazirligi kilsede qurulış başlattı. Amma öz areketlerini Qırım yeparhiyasınen uyğunlaştırmağan. Keçken afta kilse qoralanğanı aqqında hatırlatıp keçmeli. Arbiy esir olğan gemiciler boyunca ilk taqiqat soñuna yetti. Adliyeci Nikolay Polozovnıñ sözlerine köre, gemiciler ve adliyecileri cinaiy işni baqmağa başlağanlar. Aslında bizler cinaiy iş materiallarınen tanışmaqnıñ nevbetteki basamağına keçtik. Em deñizciler, em de advokatlar cinaiy iş materiallarınıñ bütün köleminen tanışacaqlar. Men bilesem, bu basamaq eki-üç ay devam eter, çünki iştirakçisi sayısı çoq, em kölemi de bayağı büyük. Dava materiallarınen tanışqan soñ taqiqatçı qabaatlav hulâsası azırlap, prokurorğa imzalamağa bere. Ondan soñ prokuror imzalağan taqdirde iş mahkemege yollana. Bıltır 24 ukrainalı deñizci noyabr ayında esirlanğan edi. O vaqıt Rusiyeniñ mahsus hızmetleri Keriç civarındaki bitaraf sularda Nikopol ve Berdânsk katerlerinen Yañı Qapu red buksirine ateş açqan edi. Rusiye ukrain arbiy deñizcilerini sıñırnı qanunsız keçkeninde qabaatlay. Mayıs ayında Deñiz ağı boyunca halqara tribunal ukrainlılarnı azat etilgenini talap etti, Rusiye bu qararnı yerine ketirmedi. Arbiy esir olğan Berdânsk kateriniñ komandanı Roman Mokrâknıñ anası oğlunen Lefortovo mahkemesinde körüşkeni aqqında ikâye etti. Keçken afta ukrain gemicileri boyunca oturışuv ötkerildi, Natalya anda ilk defa barğan. Oğlunıñ doğğan kününiñ arfesinde Roman ne alda olğanını ikâye etti. Krapivnitskiy rayonınıñ Karlovka köyünde mına bu evde Natalya Mokrâk yaşay. Na tsьomu mistsi mı zavjdı zbiraєmося rodinoyu i. Mına bu yerde aqşam üstü ailemiznen beraber toplaşıp, çay içe ya da aş aşaymız. Musafirler kelgende mında oturamız. Bu pek saqın bir yerçik. İşte Roman kelse, ailemiznen mında toplaşıp, qayd etermiz. Natalya iyül ayınıñ başında oğlundan kelgen mektüpni oquy. Pereçitıvat hoçetsâ, bo ridni slova, ridni bukvoçki, poçerki. Tanış sözler, tuvğan arifçikler, tuvğan yazuv şekli olğanı içün ep oqup turacağım kele. Lâkin bu mektüpni körgenimde tüşünceler pek basa. Başta onı körüngen yerge qoyğan edim, soñra saqlap qoydım. Onı ezberlep aldım artıq. Ağa-qardaşları, yani er keske bir sıra ayırıp yazğan, er tanışı içün bir qaç sözcük tapqan. Це кімната Романова. Bu Romannıñ odası, o kelgence tamir etecek olğan edik. O yaqın vaqıtta qaytacağından emin edik. Er şeyni satın aldıq, planlarımız kene de suvğa battı, ellerimiz yiberilip qaldı. Eger küç tapsaq, ilâki bitirirmiz. Naydem sobi sili, zakinçimo. Cuma ertesi künü oğlunıñ mahkeme oturışında iştirak etmek içün Moskvağa barıp kelgenini ayta. On aydan soñ ilk defa körüşkenler. Romanı koridordan yañğız alıp keçtiler. Men de bir şeyler is etken kibi, özüme anda barmaq keregim dedim. Men binanıñ başqa tarafına ketken arada Romannı rastketirdim. Başında tanımaqta bile zorlandım, lâkin futbolkasına baqıp, tanıdım ve portaqal tüstekisini tek o kiyer, dedi ve yanına çapıp barıp qıçırğanımnen o aylanıp bir keldi, Anam, meraba, dedi ve qasevet etme degen manada mına böyle işaret etti. Mahkeme zalında Natalya oğlunen laf etti. Коли вже нас запустили в залу засідань, Mahkeme zalında kirgenimizden soñ, makemeci qararnı oqumazdan evel, bir qaç daqqamız bar edi ve bir pek yavaş sesnen biri-birimiznen laf etip aldıq. Men onıñ yanında tura edim, aramızda yarım metrlik mesafe bar edi. Evdekilerniñ bütün resimlerini kösterdim, er kes külümsirey edi. Olar öz arasında öyle şaqalaşa ediler. Biz turğan arada bir saat boyunca em külümsirep oturdı er kes, yani olar dersiñ, sanki bizni de coşturmağa istey ediler. Canım onıñ sesini daa ziyade saqlap qalmaq, balama toqunmaq ister edi. Доторкнулася до дитини. Yarın Roman Mokryaknıñ doğğan künü. Завтра я буду сама. Yarın yañğız qalacam, kimse yoq, er kes dağıldı. Amma bilesizmi, kün ve gece uzun, 20 saat. Men bellesem, bu vaqıt içinde çoq şey deñişe bile, men Roma qaytır dep inanıp oturam. Рома може повернутися. Qanunsız taşıyıcılar Kiyevden işğal etilgen Qırım sıñırı arasındaki yolda 1 million dollardan ziyade para qazanalar. Bu aqta vaqtınca işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirniñ birinci muavini Yusuf Kürkçi ikâye etti. Alâ daa qanuniy taşıyıcılar yoq. Ne vaqıt olacağını Yelizaveta Tsaregradskaya ögrendi. Özümiz ketemiz, işte mına bu şekilde, köresizmi? Uzaqtan kelesizmi? Kalançaktan da Hersonğa barıp yetmek kerek, bu şekilde ketemiz işte. Mındaki avtostantsiyadan marşrutkalar ne vaqıt başlap daima qatnaycaq? Laf ettiñiz, amma naqliyeciler 300, 350-şer degil de 100, 200 kümüş alsalar yeter. Bu mesele çezilmeli, çezmek pek qolay, pek qolay em de çoqtan berli çezilmek kerek edi. Bu maalgece körmediñizmi yoqsa? Yoqsa mında ilk defa kelesizmi? Biz bayağı bir insan topladıq ve olar bu saa başqa türlü çalışqanını isteyler. İnsanlarnı adam aqıllı tanışsınlar, fiyatları uyğun olsun, kiriş-çıqış noqtalarında avtovokzallar donatılsın. Şunıñ içün yaqında bunıñ nasıl çezilecegini teklif etecek olamız. İnfrastruktura naziriniñ muavini Yuriy Lavrenük, leyha üzerinde yapılğan azırlıq bitti. Al-azırda nazirlik avtostantsiya yerleşecek servis merkezleri içün para qıdırmaqta. Lavrenükniñ sözlerine köre, aynı noqtalar yıl soñuna qadar Çonğarda da açılmalı, kelecek sene ise Kalançakta. Yani mında belli bir marşrutı tasdıqlanğan avtostantsiya olmalı. Biz böyle marşrutlar Kiyev ve ihtiyacı olğan diger vilâyet merkezlerine qadar qatnağanını isteymiz. Afsus ki, bazı bir memurlar ile nazirligimizdeki işdeşlerimizniñ istegine bağlı degil ve onen bitmey. Eger işte şu struktura buña qarşı çalışacaq deycek olsaq, yıl boyunca 100 million dollar kâr etken bir teşkilât qurulğandır dep olamayım, lâkin oña qol tutqan bir struktura bardır demek mümkün. Ne yöneliş, ne de naqliyeci bar, ortalıq alıp-satar tolu. Men andan o yaqqa ketem. Qırımdan Ukrainağa yani. İşte kapik-kapik cıyıp bir kere de olsa barmağa tırışamız. Menim Ukrainada alğan nefaqama anda barıp olamaysıñ, amma ille qatnap turmaq keregim. Bir insan bir noqtadan digerine barıp yetmek içün, işte meselâ Kalançaktan Kiyevge barıp, keri qaytmaq içün doğrudan 2000 grivnağa yaqın para masraf ete. Kiyev ile Uman arası 200 kilometr. Resmiy naqliyeciler bu mesafe içün 160, 180 grivna alalar. Herson ile Kalançak kiriş-çıqış noqtası arası 100 kilometrge yaqın. Ğayrı resmiy naqliyeciler bunıñ içün 3-400 grivna alalar. Bugün de bugün er angi bir avtostantsiyadan bilet alğan yolcu doğrudan sigortalanğan ola. Yani bugün bizler pek çoq insanlarnıñ ayatınen sağlığını telükege soqamız. Lâkin elimizden iç bir şey kelmey, çünki ilk başta resmiy naqliyeci içün kerek olğan şartlarnı meydanğa ketirmege mecburmız. Şimdi Qırımğa yetip barmaq içün eki yol bar. Birincisi Kiyevden doğrudan kiriş-çıqış noqtasına qadar barıp çıqmaq, ekincisi ise Herson ya da Novoalekseyevkagece trennen barıp, andan marşrutkağa minip kiriş-çıqış noqtasına qadar devam etmek. Yelizaveta Tsaregradskaya, Viktoriya Bışavets, haberler, UA, Qırım. Herson vilâyetindeki Qırım sıñırda yañı donatılğan kiriş-çıqış noqtaları yılnıñ soñunace azırlamaq kerek. Nasıl yahşılaştıruvlar yapılacağını yarın seyir etiñiz. Nariman Medeminov apiste tutulmağa devam etecek. Rostov arbiy mahkemesi Emil Kurbedinovnıñ şikâyetini yerine ketirmedi. Bugün mahkemeci oturışuvdan Grani.ru adlı internet neşriyatınıñ jurnalisti Alim Suleymanovnı aydap yibergen, çünki o mahkemeniñ ruhseti olmağan alda Qırım birdemliginiñ saifesinde oturışuvnı yayınlağan eken. Oturışuv vaqtında eki şaat sorğulandı. Bugün eki şaat sorğulandı, olar sabıq ve al-azırda çalışqan FSB hadimleri ola, Nariman Memedeminovnıñ saifesi baqılğanda iştirak etken insanlardır. Bu sorğulavlardan Narimanğa nisbeten azırlanğan qabaatlavlar esassız olğanı körüne. Onıñ areketlerinde terrorizm propagandası yapıldı degen maddege kelişecek iç bir areket yoq. Nariman Memedeminov, Qırım blogeri ve cemaat jurnalisti, bıltır mart ayında tintüvden soñ o tevqif etilgen edi, o internet vastasınen terroristik faaliyetke çağırğanında qabaatlana. Nenkeske nebatat bağçasında Flora tañrısınıñ abidesi yerine Lenin abidesi qoyulacaq. Böyle qararnı işğalci Qırım mahkemesi çıqardı. Bu aqta Qırım. Aqiqat haber etmekte. Flora tañrısınıñ abidesi nebatat bağçasınıñ merkezinde tura edi. 2012 senede onı evelden Lenin abidesiniñ bulunğan yerine qoydılar. O zaman onı tahminen bir qaç yüz metrge çıqıp tekrar qoyulğan. Kommunist firqasınıñ temsilcileri böyle böyle areketlerge qarşı şikâyet bergenler, şimdi ise abide evelki yerine qaytarılmaq kerek. Programmamız soñuna yetti. Siz içün studiyada Yevgeniya Pekunova çalıştı. Bizni seyir etiñiz ve UAQırım saifesine qoşulıñız. Körüşkence.